Hey hey hey, jumpa lagi di Ras Toys di channel mencari ikan. Yo ayo kita cari ikan lagi guys bersama Ras Toys. Wah ini apaan, guys? Wah guys, di sini ada ikan yang terdampar guys. Wah ikannya masih hidup nggak ya? Coba kita colek colek guys ya. Wah itu ikannya enggak hidup ya? Wah sepertinya sudah nggak hidup guys. Kok nggak dia nggak gerak gerak ya? Wah lihat nih guys. Coba kita masukin dulu ke dalam wadah guys ya. Kalau gerak gerak berarti masih hidup. Wah ternyata masih hidup guys. Wah ikannya mager mager guys. Wah dan coba kita cari cari lagi guys ya ikannya berasal dari mana guys ya wah itu apaan guys apaan tuh guys wah guys ada asis suatu yang mau keluar dari dalam lubang ini guys wah ini coba kakak pancing-pancing guys ya rurururur Waduh, lihat tuh guys. Wah, ada nongol-nongol nih. Waduh, kepalanya lumayan besar guys itu apaan guys ya? Waduh, coba Kakak tarik-tarik guys ya. Wah, dia guys, guys. Perhatikan guys, rupanya ada kura-kura yang keluar dari dalam lubang. Wah, hidup kura-kuranya gesit juga guys ya. Dia tuh guys, wah pintar banget ya balikin badannya. Waduh, kita bawa pulang kura-kuranya guys ya. Soalnya lucu banget guys. Coba perhatikan guys ya. Wah, dan di sana ada apa tuh guys? Waduh rupanya di sini ada kolam-kolam, guys. Wah, di samping lubang ada kolam-kolam yang yang berisikan yang cantik-cantik tuh, guys. Ikan apa tuh, guys ya? Coba kita serok-serok, guys ya. Lihat nih, guys, ikannya cantik-cantik banget nih. Warnanya berwarna-warni. Wah, kalian langsung dapat dua nih. Wah, sepertinya saya pasang ikan mas koki guys Saya pasang ikan yang perutnya buncit <laughs> Kita masukin ke dalam wadah guys ya Mencoba kita serok-serok lagi nih Wih ikannya sepertinya perutnya pada buncit-buncit nih Waduh mungkin kekenyangan kali ya Wah kalau yang ini kan molly balon guys Makanya perutnya kayak balon Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan sepertinya masih ada nih Warnanya hitam putih Wah guys guys perhatikan guys ini ikan molibalon juga guys makanya dia gembul-gembul ah, kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita, wah guys guys apaan tuh guys, wah wah guys, perhatikan ada yang berkumis keluar dari dalam lubang besar banget nih guys, coba kakak tangkap guys ya, wah badannya licin banget guys, oh my god guys ini adalah ikan lele jumbo guys dia keluar dari dalam lubang, waduh besarnya besar banget nih, waduh ini hewan ganas-ganas loh -ganas, guys, kalau menemukan ikan-ikan kecil, pasti dalam langsung waduh mending kita masukin ke dalam wadah guys ya waduh nanti dia malah makan ikan-ikan kecil yang kita temukan mending kita cari-cari lagi guys ya wah ini apaan, guys wah guys guys berarti kan nih ada balon tuh warnanya hijau guys wah balonnya berekspresi ini jangan-jangan dia lagi punya masalah nih suaranya wah ekspresinya sedih guys waduh mending kita pecahin guys ya biar kesedihannya hilang waduh coba kita pecahin guys hitung bareng-bareng satu dua tiga waduh guys nggak bisa ya coba kita coba lagi, 1, 2, 3, wadidaw guys balonnya kebal-kebal nih, waduh kita coba lagi guys ya, 1, 2, 3 wah, kok gak bisa guys ya waduh kita coba lagi, 1, 2, 3 waduh guys, wah, balonnya malah bocor guys wah, dan dia kencing-kencing guys, wadidaw kita coba tusuk-tusuk lagi guys ya, Biar dia bisa pecah, waduh guys, balonnya pecah wah, dan ternyata di dalam ada ikan guys wah, ikan apa guys ya, ikannya panjang-panjang kayak belut, wah guys guys, perhatikan guys, ikannya, lihat nih guys, wah, oh my god guys, rupa hanya ada ikan channa guys. Waduh, cantik banget nih motifnya! Wah, kayak ular ya. Waduh, guys, motif perutnya cantik banget nih. Kita masukin juga ke dalam wadah, guys. Ya, mencoba kita perhatikan lagi, guys. Ya, wah, sepertinya cuma ada ikan cana, guys. Coba kita lanjut cari-cari di sekitaran sini, guys. Siapa tahu ada kolam. Wah, wow, itu seorang. suara ada kura-kura lagi nih. Waduh, kura-kuranya kecil banget. Waduh, ini apaan guys? Waduh guys, kura-kuranya kita tangkap dulu guys ya. Kita bawa pulang juga mungkin. Yang tadi itu adalah kakaknya guys. Waduh, kita bawa pulang guys dan coba kita periksa yang ini guys. Sepertinya di sini ada sesuatu yang mencurigakan guys. Ada lubang-lubang nih. Waduh, waduh, lihat tuh guys, di dalam ada sesuatu kayak ya? Waduh, waduh, kok nggak bisa keluar ya guys? Waduh, di dalam ada sesuatu kayak ya? Coba kita keluar. Oh my god, Waduh beneran di dalam ada sesuatu guys. Ini apa guys ya? Wah ada kepiting guys. Waduh kepitingnya sepertinya. Wah sepertinya, sepertinya dia bercapit tapi capitnya kecil banget guys. Waduh di lihat nih guys. Kakak dapat kepiting guys. Waduh dia terperangkap di dalam situ guys. Kita masukin aja ke dalam wadah guys ya. Dan sepertinya dia cuma sendiri guys. Mending kita lanjut cari cari ikan lagi guys ya. Siapa tahu di sekitar sini ada kolam lagi guys. Oh my god guys. Di sini ada kolam lagi yang berisi ikan yang berwarna-warni guys. Menyala abangku coba kita serap-serap guys ya ini kenapa guys ya? Nah, lihat nih guys, ada yang lumayan besar, cantik banget nih. Wah, wah guys, guys, perhatikan guys. Wah, kita dapat ikan mas nih guys, ikan mas komet nih. Mantap men, kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan sepertinya ada lagi, ada lagi nih. Waduh, oh, yang ini lumayan cantik juga nih guys. Wah, warnanya oranye dan ekornya panjang banget guys. Waduh, ini ikan mas juga guys, ikan mas koi slayer. Mantul-mantul, kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan ada lagi yang panjang-panjang putih-putih nih. Wah, guys, guys, perhati ikan yang ini adalah ikan patin guys mantap cuy kita masukin ke dalam wadah guys ya dan ada lagi ada lagi nih wah ikannya cantik cantik banget guys ikan mas lagi nih guys ikan mas komet wah warnanya cantik banget guys ya ekornya putih panjang panjang guys ayo kita masukin ke dalam wadah guys dan coba kita raba-raba lagi guys ya waduh sepertinya kolam-kolamnya sudah nggak ada ikannya kita mending cari-cari lagi guys ya siapa tuh di sekitaran sini ada kolam-kolam lagi guys wah ini apa guys oh my god guys ada ikan yang cantik banget guys kulamnya sempit sempit nih wadidaw wadidaw lihat nih guys ikan apa nih guys ikannya malah lompat lompat nih guys oh my god guys rupanya ikan cuma multicolor wah itu tapi kolornya mana ya guys ya Waduh mungkin lagi dicuci kali ya ini kita masukin ke dalam wadah guys ya rupanya di sini ada ikan cupang juga guys kita harus cari lebih teliti lagi guys nggak patuh ada ikan cupang lagi wah ini apa guys oh my guys Sepertinya ada ikan cupang lagi nih guys Wah ada tugas dia gerak-gerak nih ah, Kolam-kolamnya surut-surut guys kasihan banget ya <laughs> Coba kita tangkap guys ya oh, Nanti kita berikan tempat yang lebih layak guys Wah beneran guys ini kan cuma multicolor lagi guys Yeay yeah, yeah. mantap men kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita lanjut cari-cari lagi, guys. Siapa tahu di sekitaran sini ada kolam-kolam lagi, guys. Wah, ya. wadidaw dong, guys. Rupanya beneran ada kolam-kolam lagi nih. Wah, kita menemukan kolam ikan hias kecil yang berwarna-warni. Wah, guys. guys. ya tuh, guys. Sepertinya ada yang main besar nih. Jangan-jangan ini induknya. Coba kita tangkap induknya dulu, guys. Wah, guys, guys. Perhatikan, guys. Ini adalah ikan Sumatera, guys. Wah, guys. Ikan Sumateranya cantik banget, guys. Ya, kayak saya berani motifnya kita masukin ke dalam wadah. Lihat tuh, guys. Ada yang warnanya hijau merah. Sepertinya itu ada anaknya guys, coba kita tangkap-tangkap guys ya waduh, lihat nih guys, ini dong kecil-kecil, kecil-kecil banget gak kakak dapat, dong guys ini adalah ikan Sumatera Glovis glowfish Sumatera guys, warnanya hijau, cantik ya guys, kita coba tangkap yang merah ini guys lihat Kecil -kecil nih guys, kayak kecil-kecil banget wah, ini adalah ikan Glovis Sumatera guys, mantap men kita masukin ke dalam wadah, dan lihat juga sih, ada yang panjang-panjang, yang berbuahan nih coba kita tangkap-tangkap guys ya, ini ikannya kenapa ya, waduh pada liar-liar liar banget nih Wah eh, itu sini dong kamu ah, lihat nih guys lihat nih guys kakak berhasil dapat salah satunya nih wah rupanya ikan pelatih guys Waduh kita masukin ke dalam wadah guys ya motifnya juga cantik ada yang panjang-panjang nih wah sini dong eh lel, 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 sini dong wah dia liar liar guys wah kita harus bisa mendapatkannya wah guys rupanya ikan pelatih pedang guys dia juga sekurnya panjang-panjang guys wah kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys waduh sepertinya sudah nggak ada ikannya nih wahyu kita berhasil dapat semua ikan yang di dalam kolam ini guys coba kita lanjut cari-cari lagi guys ya siapa tahu ada kolam-kolam lagi di sekitar sini wah ini apaan guys waduh guys oh my god guys di sini ada balon lagi guys waduh balonnya berwarna merah guys yang tadi hijau guys pasti di dalam ada ikannya lagi nih coba kita pecahin aja guys ya daripada kita penasaran hitung bareng-bareng guys satu dua tiga waduh guys gak bisa lagi nih kita coba lagi guys satu dua tiga waduh Wah, balonnya malah malah bocor-bocor guys. Lihat tuh guys, dia mau kencing. Ah, kencing, kencing, kencing guys. Kita harus pecahin guys ya satu di tiga. Waduh, waduh, dia nggak bisa pecahin. Kita harus bisa pecahin balonnya. Wah, wah di saya keburu airnya habis guys. Waduh, lihat nih guys. Waduh, nggak bisa ya. Wah, waduh guys, balonnya nggak bisa dipecahin. Waduh guys, balonnya pecah. Wah, dan lihat tuh guys, apaan tuh guys? Ah? Wah, sepertinya ada yang keluar yang merah-merah nih. Wah, dia merah-merona guys, jangan-jangan dia pakai lipstick kali ya. Ah, guys, guys, perhatikan guys. Ini adalah ikan cupang. Mantap men, kita dapat ikan cupang lagi yang warnanya cantik banget guys. Warnanya merah seperti balonnya. Waduh, sepertinya dia cuman sendiri guys. Waduh, jangan-jangan dia jomblo kali ya. Nah, kita cari cari lagi guys siap, Ya patut di sekitaran sini ada balon lagi itu apa guys? Ada yang gerak-gerak guys. Wah, mencurigakan banget nih. Wah, sepertinya ada sebuah si buah kelapa kering yang yang berisi air guys coba kita keluarin airnya guys ya kita keluarin di sini guys oh my god guys itu apa guys waduh di dalam ada ikannya guys wah ada lagi ada lagi tuh waduh ada banyak guys wah di dojo jangan ini adalah kelapa berhadiah ya. waduh lihat guys luar tuh guys banyak banget guys itu ikan ikan apa guys ya coba kita tangkap guys ya wah guys guys sepertinya ada ikan gurame nih wah kita dapat ikan gurame di dalam sini guys waduh lihat guys dan yang ini kan apa guys ya wah yang ini ikan nila guys wah di guys mantap men ikan nila dan ikan gurame guys wah dulu lihat nih guys kita dapat ikan nila dan ikan gurame kita masukin ke dalam wadah guys ya ikan ikannya wah lu ada lihat liar guys nah lihat nih guys kita masukin ikan guramenya juga guys ya dan jangan lupa ikan nilanya ikan ini bukan jenis ikan hias loh guys tapi ikan yang bisa dikonsumsi kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita cari-cari lagi guys Sepertinya yang ini sudah kosong guys Coba kita cari-cari lagi di sekitaran sini guys ya Siapa tahu ada lagi Wah an, guys Wah guys Ada ikan yang terdampar nih Wah lihat nih guys Wah ikannya panuan kali ya Wah ikannya masih hidup guys Wah dan lihat tuh guys Ada yang bentuknya kayak tokek guys Coba kita tangkap-tangkap Wah rupanya ikan sabu-sabu guys Ikan sabu-sabu yang albino Yang bentuknya kayak tokek guys Wah lucu banget guys ya Wah kita masukin aja ke dalam wadah guys ya lihat nih guys Yang ini lumayan besar Guys, dan panjang-panjang. Wah ikannya panuan. <laughs> ikannya nggak panuan guys. Ini adalah ikan lele albino. Mantap men. Kita masukin juga ke dalam wadah guys ya. Wah kali ini seru banget guys ya. Jadi kakak mau pulang dulu guys. Soalnya kakak sudah dapat banyak ikan hias kecil yang berwarna-warni. Banyak juga ikan cupang yang berwarna-warni loh guys. Seru banget kan kali ini jadi jangan sampai ketinggalan video-video dan keseruan selanjutnya guys. Ikutin terus rap toys guys. Dan jangan lupa support dengan cara like share dan subscribe guys. Kakak balik dulu. Bye. bye